jest ostatka żywy kombatant. Ludzie przeżywają, wiecie, rozmaite tragedie. Jedni sroższe, inni mniejsze, ale zawsze tragedie. Jedne poradzą ruk się spamiętać i żyć dalszy jak normalne ludzie, innym już jak pierę na dekiel dostawają do głowy i lecy kiedy belekaj fanzolą obejpty i ino się na chichranie innych mądrych narażają, sznupią za opresją. Na ten przykład jako jedna istno Zuzka Kurtykowo, babeczka tego nieboszczyka Jaśka Kurtyki, najbardziej wybildowanego polskiego historykera, a było tak. Człowiek se blank po lekuśku ze pitrowego szynku, po 3 lagach piwa dodą, co by mojej babeczce narychtowali obiad, ona jest se robi, a ja uważa, i łoros wele pierwszej sieni łapać mnie moja jedna kamratka Krista, festelnie ozgzuchano, wypoluła ze ruby ruji. Ojgin, ten twój fater siedział i we Auschwitz i kiedyś tam nie skorzy był wojokiem we drugiej armii, ale nie był ci przeca żadnym kombatantem, ani tym bardziej wojokiem wyklętym, prawda? A no prawda, Krista, nie był. A ja Ojgen wczoraj oglądała telewizję, a tam ci srogie fajery z kuli tych wyklętych wojoków. No ja, Krista, ja też miarkuję, oglądałeś to wszystko, bo podanie jak we wielu innych polskich miastach, też i we Krakowie odprawiali fajery, w które mieli upamiętniać tych wszystkich żołnierzy wyklętych, znaczy się wojoków, którzy we podziemiu ringowali się o tacałko niepodległość Polski za Rosji po fajrancie II wojny światowej. Jak to teraz roztomajte szpikole smarkoce mienią, łocheł znany, ogarnięty, bez komunistów kraju. W tym Krakowie przybytnie uczestniki fajeru po mszy ze srogą asystą we Bazylice Mariackiej przemaszerowali na plac Matyjki, kaj na grobie nieznanego wojeka słyli kwiatki i wieńce. Pośród zgromadzonych byli kombatanty, muzykant taki jazzowy Jerzy Bożyk, chłop ze Solidarności Wojciech Grzeszek, jeden też rajca miejski ze Krakowa Bolesław Kosio i ta istno, ta Zuzka Kurtyka, no i a jakożby inaczej przedstawiciel Gazety Polskiej. No ja to miarkuję, ale coś ich się niektórym popśniło, kapujesz? No ja, ale o co ci tak na istokisa idzie? Pytam się opaternie. No i napoczło się. Ta Zuzka po czornu, a jakożby inaczej gdowa po tym Januszu Kurtyce, szefie IPN-u, kiedy prasknął pod Smoleńskiem ze wszystkimi innymi, odczytała ci taki odświętny ze srogą paradą apel poległych. I sam, wiesz, Ojgen, mi ludzi miał zaroski ci pierun szczeli do tej listy wojoków podziemnych, do ciepła ci ona Lecha Kaczyńskiego. Jego deklista Lecha Kaczyńskiego, nie pobamąciłaś czegoś, nie pomyślało ci jedeczko. Nie, Ojgen, blanknie, ja sama słuchała, oglądała w telewizji, a nie skoro jeszcze słuchała w Radiu Maryja. Też babo nie możesz czego słuchać, powiedział jak se po cichuśku sądosia. No ja na zicher sama słyszała, co ten Lech Kaczyński jest już od teroski kombatantem. No Krista. Toż jakoś to, urodzony w 1949 roku chłop jest ściteroski na isto najmłodszy w Polsce wojok, podziemny wojok. Przecież ta Kurtykowo fanzoli jak nojęto i pocisko fleki i blank nie ma anongu i że gorszy tym tuplym ino pamięć tych wojoków, ale też i pamięć zmarłego pana prezydenta. Prytnia i bela klaster tej szpicatej gotki sprawia jedynie chichranie się, zożyrne próby znajdzenia jakiegoś wyjątkowego, nienoszłego placu we historii.
do blank einfachowego, ja takiego, który się nie radował specjalnym uznaniem zachwołkom politykera zemrzydego we tradycyjnych, usmolonych okolicznościach. Blank przypominał farsa, poza. Nikodej tego jego miała rada, a tak prawdą, kiedy się zaziero na pisowców, którzy deszperocko majtają się między Lechem a Jarosławem Małosrogim, toż to jest naisto kamary i to nie pierwszej sorty. Ja miarkuję, żeby tym wszystkim u tej kortykowej jeśli coś nie ryki tak by tak, ale fajer był, nie? Był, Krista, był. Ale już kiedyś za starej Polski, za Rosji po pierwszej wojnie, Józef Piłsudski powiedział był, i że kiedy by miał tyle legionistów, wiele zgłosiło się po wojnie, to by zbajslował ogromnocną armię. Ja fajnie mi to ekleguje, że ale żadne Krista po II wojnie było podanie i kiedy by w ten czas spisać wszystkich wojennych kombatantów, to ich cyfra byłaby nie 2 razy srogsza od ilości wszystkich polskich wojaków w tej II wojnie. I nie godaj takiej, a że nie godaj. Na poczła Jarola, ta moja sąsiadka Krista za tej pierwszej dzień. No Krista, co tam jeden Lechu więcej albo mniej? Ciemny jak tabaka naród przecać wszystko kupi. Prawda? Eugen z Pnioków.